Yewɛer ad tḥemmleḍ win k-ikerhen. Lwiza Cabi, 54 sna i leɛmer-iw, taddart n Ssaḥel. Nekk kerheɣ ad kerheɣ yiwen, ḥemmleɣ ad kerheɣ yiwen, nekk ḥemmleɣ akk ma ttafeɣ ad ḥemmleɣ kan. Ma tafeḍ, ma msugdreɣ akka d ḥedd akkagina, mi t-kriheɣ ara. Jamais kerheɣ. Xaṭer nekkni ddunit-agi, ma tḥemmleḍ yiwen, ki tesɛiḍ nnfeɛ. Nekk akkagi walaɣ. Ha-tt-a tcuf. Ticki wɛaɣ kan ad d-ruḥeɣ. Ma tafeɣ, toujours dagi ara ijja, ḥemmleɣ tibḥirt, ḥemmleɣ. Agi lqut-is wagi, yesɛa la santé, yesɛa tazmert. D lqut, d ayen yewwan ixemmen s leɣbar, mačči s langri. Wagi d tamɛict n zik, tagi tesɛa ṣṣeḥḥa temɛict-agi. Ibawen-agi, Allah ibarek, acu lqedd-iw aseggas-agi lhan. Muqel kan, wagi ɣezbi-yi wagi. Tibḥirt-agi ɛeddan 30 n medden mi fkiɣ taɣeddiwt. Taɣeddiwt, ma yella yiwet, agad Ṛebbi ma yella wanda ad d-tefkeḍ, ad d-aɣeɣ taɣeddiwt dagi, neɣ sɛiɣ ɣur-i, neɣ s am-d-awi. Nna-d ad kem-nxelṣ, neɣ mačči s lexlaṣ. Wagi xemmeɣ tibḥirt-agi, xemmeɣ-tt gratuit, win yebɣan kra ad s-fkeɣ. Win ixeddmen lḥaǧa yettseddiq deg-s, yettak-d Ṛebbi lxir ur icuḥ. Ad ɣ-d-ifk Ṛebbi ihi ad nefk. Yewɛer ad tḥemmleḍ win k-ikerhen.